أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم إنا نسألك يا رب البرايا، يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان. اللهم قنا واصرف عنا الأذى. اللهم إنا نشتكي جميع أعدائنا. اللهم يا منزل الكتاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، يا شديد العقاب. اللهم اهزم أعداءنا. اللهم اقتلهم بددا، اقتلهم بددا. يا ربنا لا تبقي على وجه الأرض ساحر أو ساحرة، ساحر أو ساحرة يا ربنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wakomoro maislamu mridungao, rangu ndjundao hunu ndani ho pvondze hule na karibu, ntsotsana salamu ndo djumanyu. Riombeao emwana mkomoro kheri na baraka, unono na afya, heze faida zahe maendeleo yahe ntsi, heze faida zahe maendeleo yahe midji, heze faida zahe ni mdzima ndasi ya ukana ngutsaho khairi imdjiliye harumwa le bavu harumwa omdji. Apvo nge hama nde heli mzidungao harumwa ye CDN, Comores Dunia News, udja ze habari za Ikoni na Moroni. Baanda ridjundao harumwa omdji mtukufu wa Male, harumwa ye Mbadjini, madama wakazi waho mdji wa Male, ikao ngwadjihundrao iho Ulayani Farantsa, watamani le daho la Comores Dunia News hauwaswili harumwa omdji wa Male ili wadje wawonese zinu. Ezinu ndazi ndo mdjo wahe mtukufu fundi watru mengoni ne mafundi wa dini waalimishao omsomo hau rambe ye ntsoma ya kiislamu, haukana ngusango ye ntsi. Hawaswili harumwa omdji wa Male, Ustadh Musa Adam, raisi wahe le shama la uzuri wa dini, haudja harumwa omdji mtukufu wa Male, haudja uwatunda, haudja uwavirilia. Makswada hindri zindji, ndo tsohudja watwalilie namnadje ye midji idjo basauha ha maendeleo. Ngaridjo ukana fundi Musa Adam, weyi mengoni ne mafundi, hau mengoni no wana wa Komori ikao wo utsanga hakuu hakuu, wo usaidia hakuu hakuu ye ntsoma, haswatan nde ntsoma ya kiislamu, ha utsangia ze madrasa ziwawa, mapvala ziyo ye misihiri, bal hata ze ndzia. Ngamdjuao ukana omdji wa Male watria azma wa uandalia le pare, lala rangu o pareni, hata lizunguse omdji. Ikao shinu ikombe shitrilwao, hashandza shitrilwa ikao zihazi zandisa rangu pvala hata pvanu. Yapvo nge fundi Musa Adam, usiku wa leo hawaswili harumwa omdji mtukufu wa Male, harengwa hashaulila mafundi wa dini, maulamau, e notabilité, wazee wa midji, mazefu, mazababi mbali na mbali. Tsi zindji rimwambiani ukana ye makswada ndo hudja yapvirilie ye midji, yapvirilie izo ikao ye mwana mkomori hadjo hutadjia. Msanda pvandwa mwana ikao ubaliwa no uzuri wa dini, ili wadje watsangie wahentsi ye mnadjibwe wahahe, mana yamba ukana hene mndru natsotsanga embapvi ikao Mngu ngodjo mkusudia. Ngaridjo ukana inu ndzia nde ifanyiwao. Inu pare nde itrilwao harumwa omswahafu, hau zirongolwa ni si ndo wambo ya ukana, heni mwanadamu Isilamu yatsangiya ndziya, uwo mdru ikao ngena funvu kuu usoni mwa Mungu. Yapvo nge le pare linu landisiwa, ngilo djuma ufanyiwa, sha ngamdjuwa ukana mhono mdzima wo ukoreme kotsi. Yapvo ngayandzao shida zindji, ngayandzao mali mendji, ngayandzao fikira zindji. Nde mana kaya omdji wa Male, rangu pvala hata pvanu ngo djuma ushemezeza le djina Mtrume, ha upariliya umati Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, ema Isilamu, hene mdru yabaliye emnedjibu hahe, yabaliye le funvu lahe. Wa Mnakongwa, wa Sima, benge kanda ndzima, waheze nvu, waheze fikira, ngwaparwao ili wadje watsangiye ye pare inu. Yapvo nge leo, fundi Musa Adam, baanda yaone mapicha, mana ngamuamini ukana tsikodjihundra harumwa endziya inu, hauonesa eheli ikao owakazi waho mdji wa Male, haswatan nde madhwamana ikao ngwaona zianzima za ukana le pare linu litimu haraka, waritsaha hadja ridje rilifilme, ripvihe harumwa ulemengu, alhamdulillahi, ridja rilifilme, ulemengu waono, hene mdru ngushindo hapveha embapvi yashindao. Tsa zinu, yapvo nge pvatsu wadjau ngamdjo ukana ngaridja shaza funvu shashi, oliho si karitsina ze mali za ukana ripvehe, sha ngasina ze nyido zinu ya ukana ngaridjo zambaza, ili heni udjo ona eni hali, mdru ngodjo shinda yadjitekeleze, yabaliye embapvi yadjo shinda. Hama nde heli mwonao, fundi Musa Adam, rais wahe le shama laho uzuri wa dini, hasa ngudjihundro hunu Male, ili yadje yatunde owakazi, yaone zihazi zifanyishihao harumwa ye ndziya inu, yandzo itimu, riomba Mungu djo timu ha khairi, ili pvahe yatowe ze fikira zahahe, eka ngena mna idjibwe ikao ngodjo muhantsi, yawahentsize nge rendza tu. Yo nde mahswada ye Comores Dunia News, udja zi habari ze Ikoni na Moroni, bal hata zila mbawa zontsi ikao tsushirikiana he mahswada he matanga. Yapvo nge rimwambiyani ukana karitsina zindji, wala karitsina wakati mwindji, riwaswili harumwa omdji wa Male. Rimwambiyani ukana omdji wa Male, emadhwamana, mengoni ne madhwamana, haswatan ndo wandaliyao zihazi zinu, ikao ngwadjihundrao iho Ulayani. Rimwambiyani ukana watamani le daho la Comores Dunia News, waritsaha ha ndziya za maswiliyano, ili ridje harumwa omdji wa Male, ili ridje rimoneseni zinu mke mazahidi. Tsi bahi tsena riwaparililiye le dji la ukana ngwatsahao omsaanda ikao amba mhono mdzima kaureme kotsi. Yo ketsu sauliwa mdru tsuka yontsi, yo ndo umati Muhammad. Heni mwanadamu Isilamu, udjone video handani, ngodjo ipartage, mana ngamdjo kana nyi mwa partage video pvanu, nganyale funvu la hanyu, nyi ikao ngamdjo tsanga fikira, nganyale funvu la hanyu, ngodjo amba idjo baliya zera 10 au zera 20, tsi paka mali. Ngamdjo kaya inu ndziya ifanyiwao, inu pare, shinu ikombe, apvo nyi ngandzao nvu, ngandzao fikira, ngandzao mali. Ngodjo baliya mna ikada sima, ngodjo baliya na shuma, ngodjo baliya na beni benge mtiti wa mtsanga, ili udje upvehe ritsangiye, mana ngasi harumwa maendeleo ya mbasa uwo yahe midji yahatru. Oliho ngaridjihundrao, rimwambiyani ndo, harumwa omdji mtukufu wa Male, harumwa le djera la Mbadjini. Apvo nyi ngamonao, apvo apvasa ndo tsolinda emirongozi ikao ndezidjo kwambishiha pvanu, ndezidjo kufanyishiha pvanu, ngesa ila rizidunge. Marahaba mendji. Apvo ngo muhimu, ngaridjo monesani mbapvi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. وبعد، أخينا العزيز ومعلمنا وأستاذنا الحبيب سيد الذي يسمى Mzuri wa Dini. Yo ndile shama la Habibi Musa. Ye nde raisi wa hele shama hilo. سلام من الله تعالى عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mtukufu mze uhuru na kazi, na uno wananyaho, Arudjo hamba ndo wana, ngarishukuriyao ha handani na zila jitihadi zahaho, kao haina namna ikao ndo ulio, sha hukazana hata udje harumwa omonano unu, hapvo waelewa ukaya unu monano handani urinikao marunda hunu duniani na akhira. Idhan, yapvo ho ulime wahe mze uwo wakati leo naye, bwana rais wahe shama shitukufu shahatru washitrendeya uzuri wa dini, emze uwo, uwo ndo mkongodjo, ndo bwe la ntsi dawe, laribakiya harumwa omdji wahatru. Ngiapvo, ngotsoona ze habari namna ikao ndo zilio, tsidjo shanga ya ufikiri ka, ai, epvanu, wandru wandru wakaudja pvanu wadjadja, la, thumma la, thumma la, uwo nde mndru mdru hazi rilo naye, harumwa omdji unu sha wandru wabaki pvanu pia, o harumwa beya dzima, ngarishukuriyao Mwenyezi Mungu ukaya كل ما قدر يكون. Apvo nge tsiba. Rilwini zo Mwenyezi Mungu yafanya. Kabla apvo hadithi qudsi, yamba ukaya, من لم يرض بقضائي ولم يصبر على بلائي ولم يقنع على عطائي فليخرج تحت سمائي وليعبد ربا سوائي أو وليطلب ربا سوائي. Apvo nge, omdji wa Male unu, unu mdji waka wakantsi ha wanadamu wa tasawufi. Rangu eza mata djedje waswili leo, sha ulawana no ulemengu ye namna wadanganyiha. Pia, karidja tsudjuwa wandru bahati, wandru watsobaki hata leo. Apvo nge ho ulime wahe mze uwo. Ngarihushukuriyao, nao na wo ujumbe ikao ndo wadungana nuwo. Rishukuriye wadjau wala wananyasi walio manga, wahundrana na alaka yinu baina yahao nawe, hata ike sababu uridjiliye harumwa omdji wahatru unu, udje uketsi he namna yinu wandru wahone dhatiya, mana wandru pia ngwahuonao harumwa emedia. Ni mdru ikao hauvumbua mzuri wa dini. Musa, kapvatsi mdru tsudjuwa Musa, fundi Musa. Sha ngwahudjuwao harumwa etele. Lele nu hudja ukantsi harumwa le bangwe la Male pvanu. Wandru ngwahukomeyao hisiyan. Rilawa harumwa maanawiya, ridja harumwa ngarihisiyo. Apvo nge lazima ze shukura zahatru zendelee, khaswatan wala wananyasi walo pvondze, wahundrana ne alaka yinu, e baina yahao nawe, wasana hata wahupveha hunu wadjau, pvaho wakubali ze habari izo, udje uhundrane na alaka, e baina yahatru, ndasi nawe, tsena, ngarishukuriyao omlongo uwo, rihwambiya ukaya pvanu, hudja Male. Hama nde namna udongo uziona, oruwe hamba, Male ha wanazioni. Wala wandru wala kwatsamba ndrabo. Sha ndo ukaya, hama nde namna udjuwao, e mahala pia pvwako wandru wao, wahisa wala wapvaha Mngu ndo djaaliya nyinyi mwahadja, mshinde mpange namna ya uredjeze madzina yao, harumwa e mahala ikao ndo yakaya. Idhan, eka riwaswili yapvo, omdji wa Male unu, wohandza ilmu, wohandza wanazioni. Haina mdru ikao haswaibiana na ilmu, omdji wa Male unu wotsomwandza. Yo nde mana pvoko, ho ulime wahangu, Wa urongowao hele dzina lahe mze uwo, no wanahe. Omdji unu nguwo waho, hauka we mwananyasi, hama nde namna zahambwa, إنما المؤمنون إخوة. Apvo we mwananyasi kabla kulla shay, halafu leo hudja ngorendo ho mwananyasi tsena, baada we mwananyasi wa damu. Leo hudja urende ha mwananyasi wa roho. Kawo baadhwi yahatru ngari takidiu, ehazi ikao ndo wifanya wenu, na si karitsu husudi, bo Mngu aipvendza, sha ngaridjipviwao, na hwandzi zaike, ze ngayo zaho zipvuwao, Mnyezi Mngu adjaaliye ze ngayo izo, zidje zishuhudiye, ziushuhudiye maudu ntsihu ya kiyama, na nasi pvatru ikao ndo ripvuliliwao ze ngayo izo, Mnyezi Mngu adje yaritolee ushahidi uwo, pvahe tsena, insha Allah, ne zipvandre za ntsi zinu. Uziri warao, mfanyao zi hazi zinu zontsi pia, uwona wono ne djamaa yaho wananya wa Islamu, zidja zitowe ushahidi, hosoni mwa Mnyezi Mngu, maudu ntsihu ya kiyama, na wo ushahidi wema, sha tsi ushahidi wi. Idhan, apvo, eka riwaswili mpaka ndapvo, ngarihunikao omrongoo, rikahandza rihubushiriye mdjo mwema, harumwa wo mdji wa Male unu, welewe ukaya enamna uono wandru wanu walo pvanu ntsi pia, wanu nde madhwamana walio, ho wakati rilo nuwo unu, waribaliya harumwa omdji. Amma, pvanu ho, wo hundjusa, wanambiya ukaya, kamkalimani wahatru. Da. Yapvo, madama pvangu, waliono ka mi ubaleshiyo. Tsiroha, wano ka asha. Kairi wewe, ndo upare mwana, umkaribise ye mwananyaho. Fundi watru. Apvo nge rangu ndapva kwezi, ngarihubuliyawo ye milango, ya haini zo hamba, na haini zo rendwa, wewe, uke imamu, uritrendiye. Haukaya, pvala yambwa ndro, harumwa ye fiqhi, أحق الناس بالإمامة. Basi, wo nde mndru udjuwa ze sharti pia, azitsanganya. Ewa nge hutsanganya ze sharti zo pia, rihunika, nambe ha lugha ya Kikomori ka bangwe laho, Ustadhi Musa. Tafadhali. Mze watru, fundi watru, wababa hangu watukufu, wananya mashababi, kao pvanu, madhwamana wa homdji mtukufu wahatru, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Handani ndo utso shukuriya Mnyezi Mngu, nipveshe marahaba pvo Mnyezi Mngu yanidjaanliya leo, nawaswili harumwa omdji unu, mdji ikao eze kweli lazimu ketsi dja hunu rangu hale. Haukaya ngamina maha mfukare, omhono mume wahangu, harumwa ze ndrongoo nizirendao harumwa edunia pia, wo mwana wa Shimale, ikao eka ngamroho Maore. Wo nde mndru nimdhwaminishao ze muluku zahangu zontsi pia, ikao hazalwa pvanu, hasomesiwa pvanu, ngasi ndasi naye Maore, ikao hunu nyi humdjuwa le dzina la Madipe, ikao amdjuwa uka ze siri zahangu zindji, ye uzidjuwa raha no wanama wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Sha leo ndo Mnyezi Mngu yaumba, ya ukaya ndje Male. Haukaya mndru udjuwa utani yafanya ndrongoo, sha Mnyezi Mngu ndo pvehelera no wakati. Ngami dhwamana wa shama lambwao Uzuri wa Dini, lo shama ikao nga rangu 2019 ndo ralitunga Maore. Emana ralitunga nde ze tabu zaka uhundra wana wa Komori Maore, za malezi yalo madziro, ridja rikantsi ramba narifanye namna ridjisaidiye. Sha rangu 2020, rirenge initiative wa ukaya karitsubaki Maore, ba pvanu ridja hunu, sha ngaridjo uredjei muhatru. Risi harumwa entsi yahatru inu, kiasi uka rangu 2020 hata leo, ngasina hazi mbili ndo rizifanyao harumwa entsi. Ya handa ri essayer ridje riredjeze le palashio ladoka harumwa emidji yahatru. Palashio ikao, emafundi watru wa shiarabu, ngwao hama harumwa entsi inu wahisa tamaya. Hauka fundi wa shiarabu, Mmale, yasoma ulo pvanu, apvo ngulindwa hutubu. Sha katsina hata mba tamaya uka pvanu eka mwezi ufungu djo kankilwa riali 10 hau riali 20. Ridja ritwaliya ukaya, enga ridjo fanyaje, hata Wakomori wandise elewa uka pvanu o usilamu unu una valeur. Ahwenda haraka rangu 2020 leo, ngasina takriban madrasa zatimizi madrasa shenda, nde raziunda harumwa she isiwa sha Ngazidja. Ndzuwani, takriban ngasina madrasa ntsanu raziunda. Juzi, rika hudja, ngapvo wandru waona, ya uka rika Mwali, rika henda ratekeleze amana ya miadi rairenga, ha hwenda ratekeleze mali, wende waunde madrasa mfukare, rizilindao pvanu na mezi 6, waripare, waritakabadhishe zo. Karidjazia yapvo, sha ngarelewa ukaya ngapvo mapvaziyo yalo hunu mdjini. Sha efundi Mmale kana usomesa, na yenge na mnamuzi yabidi yende ya mhauliye. Ridja ritanga, ngasina takriba maha miraru. Ngasina wandru wa hazi, wao mafundi wa dini, harumwa entsi inu, walo 48. Rawahentsiza mishahara, ikao mshahara mtiti ulo yapvo ngozi ukume, omuhuu ngozi 25. Ya uka watsobaki midjini hawo, wasomese wo wana, ha uka ye mwana udjo someswa Male, wo kana kaufa ye mali bahi. Hako ushahidi na utowa pvanu, tsizalwa Dzani ya Bambao na mdjwa yezi ya Hambu. No tsami ye mwanama, mwandzani wangu, ikao ndo nkodunga ndami naye asubuhi mtsana, Mmale, yapvo ndo kaya tindi mndru yatsuliwala, lo udjwa uzaliya mndru ndrovi. Apvo nge wazee wahatru, ikana hako mwando nini mwelezeni namna ikao nde shama shahatru shakantsi. Nombe Mnyezi Mungu ya uka mbe sele uradja pvanu ngapvo eza ripveha. Sha ngapvo zo ikao ngezidjoka uka obligé rizifanye. Ha ukaya maha mfukare nadungana na mwana waho mdjini unu, ambe sele wo nadja pvanu, amini ya ukaya ngedjo bidi wabuhe pvala shiyo harumwa mdji wa Male, lindjiye harumwa orodha wahe mapvaziyo yarengwa daraki nele shama la uzuru wa dini harumwa entsi inu. Eza ripveha pvanu hama ndeli zahambwa, wazee wahangu walo Farantsa wa Male wafanya apeli ha uritsaha. Tsena wamba haini mwana udjisa ntoke Mmale. Nami pvangu tsiankuliya, ndje nambiye wa Male uka mi nde kina, nandzo nike mwana Mmale, aka mi Mmale, hako ushahidi ndo ka maha mfukare, ngamdunga ndami na wana wa Male. Takbir. Allahu Akbar. Apvo nge he hazi ikao yambwa hunu, ikao harumwa ze statut zahe le shama la uzuru wa dini. Kwadja paro ndjiya, wo kwado ndjiya, harumwa usaidiya ni misihiri, ni ndziya. Sha tsirenge initiative en tant que mwana Mmale, ya uka nge bidiyo ndje nke dami no mdji wa Male, riunde Male, he kiasi ridjo ushinda riunde. Apvo nge ikana haki ya ukaya, Wakomori wamba ukaya, hari ya roha tsozi, kadja saza ililo. Mndru henda hudjuwa nduzawo habari, hurudi uwambiye kiasi uliyo. She ha namna ikao ndo rahadja ravisite ndziya iyo. Ngamrudi nendjeze zindrwadji ukaya ngaridjo ukanyilime zaho mdji wa Male. Haini pvahanu ridjo ukaya. Ripare maisilamu waka ngari aminiyo mafundi watru ngwao pvanu. Harumwa ze swadakatu ndjariya zavumbulwa, basi kapvatsi nkuu hama ndziya. Sisi uzuru wa dini ridja rihabilile pvala shiyo, pvo raelewa ka harumwa entsi yahatru surtout Ngazidja, wanadamu piya ngwatsungo nambiyo waunde misihiri. Sha wadiwaza uka emisihiri lake na ukana maimamu, eka kwadjasoma. Emisihiri lake na uswaliwa, eka wanadamu kwatsina imani, na imani mndru kaipara msihirini, mndru ipara harumwa pvala shiyo. Zinu ikao ndo Male wa Tanzania, ngarielewao uka kapvatsi ndziro hama ndo wakati ridjo ufiwa, ike karitsuunda mapvahanu rapvitse maiti yahatru hata renda umsihiri na urenda ramdziha. Apvo ngeye, ho ulimi wahangu nafsiya, ndrongoleo wa baba hangu, no wadzadze hangu walo harumwa le shama linu. Ngaridjo henda ze mbiyo he kiasi ridjo ushinda. He namna Mnyezi Mungu adjo rikusudiya. Ha dzina dzima, ndo ka si wana wa Male, djehelo wazee watru walo Farantsa wafanye video wamba ngwaparo emaisilamu piya, sha haswa haswa ndo wa Male. Mimi ndjadja uka mi silamu Mngazidja. Sha tsidja ki mwana Mmale, ndje nonese uka ngami ho dingoni mwa ze ndrongoo zinu, bila shaka eka mndru ngwendo harumwa wazee wahe, mndru enda he kiasi hahe, mndru twale tsozi lahahe, sha ngamrudi nendjeze tsozi djindru adjila ukaya, haini pvahanu ridjo ukaya, ngaridjo pare maisilamu ukaya, na mwende mwaone izo sisi raona. Be udjo baliya toni ya sima udja pvanu, udjo baliya mtsanga udja pvanu, wo hatsanga. Tsi mpaka mndru yake Farantsa, yarambiye uka mi ngamina 100 euros tsa inu. Kapvatsi mndru utsona nduzaye harumwa emidji yahatru inu. Natso hudja. Natswenda hule Mtsanga rere, natswenda hule Sima rere, sha ngaridjo uka ndo mdji wa Male, ritsange heyini kiasi ridjo ushinda, hata riwaswili. Hauka Zakifu wazee wahangu, ngasina besoin nanyi harumwa le shama lahatru. Ne besoin ritsaho hindri, ngammonao ye malezi namna yangamia harumwa entsi. Emvinyo ngenolwao hakuu, ze twabiya mbi ngezidjiriyo, owana ngwadhulumlwao, hayina asubuhi ngaritsungo udziha mndru harola parisi wahafu, hata sirikali wa mndru ngono kasa wa dépense ya kwatsudjo mba pvanu wataushe hitswa. Mimi ngamuamini kakapvatsi zidjo uredjeza ze ndrongoo zinu dingoni, eke malezi yahe ntsi yanu kayadjakauha. Djana rikauka harumwa mapvaziyo, omdji wa Male ukana fundi mdzima, basi omsihiri wa djumwa wa Male, wandru kwadja paro shindana. Apvo eka tsamba Male, ngamwambo harumwa Ngazidja. Leo sisi rasoma ho mangara hadja, hayini mndru habaliya izo yasoma, sha kapvatsi ukubali ka zinu ndizo ndjuwao zinu ntsudjuwa. Sha heni mndru kutsuamba mi ngamdjuwo piya. Yapvo hata mimi nadja Male leo, ntswandza nikubali ka pvala Male ngapvo fundi yansoma ngena kauru hawenda hula. Iyo ndo pvahanu ikao mi heni wakati mi uzamba heni pvanu nilio ukaya. Mi nde kina nkwamba mi mdjinga ha ukaya, izo nasoma Egypte wakati naroha pvanu, ndazilawi izo natsoka udo zisha hunu. Ndjenda nahundra zindrwadji, sha izo nahundra faida Egypte, nde mba diplôme, ndje nihundre hazi nifanye. Sho msomo wa kweli, daula rausoma harumwa emagomba, rakaukantsi harumwa emidji yahatru. Ngarimparaoni bo wananyasi wanamdji, wa ada na mila. Ya ada na mila ikana sheo midjini hatru. Notable mdzima kaurongowa, omdji ukaurongowa. Leo ngammonao hata ngohundro mndru yalole ada leo, sha ngwandzo yake mfoma mdje ntswabili uyo, uyo. Tsi nda hunu bahi, le hayini pvahanu kaongoriliyo. Iyo ngamrudi mdjeke, eza songa rawaswili yapvo hindri. Nde manki ya malezi. Hauka djana, baingo mndru ngwandzo afanye ada, mndru akautumbo ya nkili. Kepvala fundi musange ngu mérite ke mndru mbaba. Kepvala eka ikazo mharuma, ngudjo djuwe fasira ho mharuma ula. Hauka ngapvo waikazao hele dingo, sha waikaza hele dingo ngwadjifahariyo nizo. Apvo ngezo rimtsahao ni kwezi. Ngasina shama lambwa Uzuri wa Dini. Na le shama lilo owalifanya kina wana wa Male. Wakati mtolano ushahidi. Ngasina mwananyasi Madipe, ngasina mwananyasi kaundi yakantsi pvala, yalona ye video, wo mwananyasi yanshi nasi naye Maore. Yatsanga kwa harumwa eshama shinu. Apvo nge, tsidjomba Mwenyezi Mungu ike pvanu leo radja pvanu, usiku ridjo kaudja pvanu, sha ridje tsena djerambwa pvala ngaridjao rione djumba la wahwa ni Uzuri wa Dini, Male, ba leo ridja ha ndziya. Sha ridja hezi tso za Uzuri wa Dini. Hauka eka ritowa Ntoni ya Sima pvanu, eka ritowa Mtsanga, izo tsi ndizo Uzuri wa Dini wakofanya. Sha emana nadjiviwa ndje, ndje nke shambo shaho mdji wa Male, hauka mndru ralebi, yahundre le djema. Ngamuamini ka pvanu tsika hudja, Uzuri wa Dini wadjo uelewa ukaya, pvala nge bidiyo mwende Male, ba wo nde kina lazima wahundre ze faida emidji mindrwadji wahundrao. Apvo nge wazee wangu watukufu, hauka Zakifu, ndo uomba Mwenyezi Mungu eka Mungu apvendze. Rombe Mwenyezi Mungu rikane mori tsone ndziya ila itimwe eka Mungu apvendze. Ripvire sontsi piya ha furaha na raha. Na ze tabu ze hidja rikaye. Sha ndo ninambiyo wazee wahangu, ya ukaya tsidjo handza. Ezidjo uka harumwa omdji wa Male, nike mi nde kina, itsikenda zinu bahi, sha ngami tayari niparwa, nambiwa ka pvanu ngapvo mtsango Male, na pvala we Mmale ngolindwa no mtsango haho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Voilà. Bismillah. Marahaba mendji. Sawa, ile mtu ndo mwana. Ewa, marahaba. Stahili wazee wangu, wangu wastaarabu haku. O randza si wana hawo. Fikiri udje hunu, ikao mimi mdjomba haho. Warenge makalima pvanu ke warentsi, ke karenge mrongoo. Haukaya Uzuri wa Dini, hama nde ili zaonisi ha pvanu, ya udjuliana la télé, na mi mndru wa télé. Fanya maha 32 harumwa ORTC. Yapvo ngami namba ustaarabu ya hele waheli ze ndrongoo zipvirao. Apvo nge, endrongoo ya mwando ndo ukaya ngarihubushirao mdjo mwema, ba ishi zambwa, sha mwakili pvanu mashababi wa Male, ili uraswire ukaya tsi mashababi ngarihwandzao. Ngarihwandzao ha ndrongoo mbili, ngarihwandzao ukaya, enamna ukotowa ze darasa zao, si udunga Maore, shilo tsufuki pvala karutsu mdungani. Si udunga Maore ze darasa ili ukotowa wandru wele wandro ndrondro. zo kana ladha, yapvo ngarihandzao heze ndrongoo izo. She za pvili tsena ngarihandzao hapvo wadja wariona, rilona twamaya ukaya omdjo haho, ngaridjo uhosa mihono, tsi mba indro hula, ngaridjo uhosa mihono ha ushukuria. Akozo maba frotter les mains, pvala ila tsi ulamba hindru. Eza pvili ndo ukaya, uzuri wa dini hama ndeli zauni hapvanu lo shama kuu. Ni shelezi wandru walo pvanu ka ilo shama ikao hata ye sirikali wo ulandza. Hau ukaya ngali hudjibu ye mahutajio yahe sirikali, ni huishia wakati, hau ukaya ni wakati raisi yarongowao, etso vumbuwe malezi yahe ntsi. Na ye malezi ngayo harumwa le palashio. Wakati rilo nonu ye sirikali ngwatsahao wafanye mabadiliho yahe omsomo, ili le palashio la hale liredjei harumwa emisomo. Haka madeli fundi azonesa pvanu, apvaha inu wandru ngwatsongo rongowa na maha miraru wende watra likoli kwasupvira shioni. E mwana wahundra bahati yenda shioni yetimizi maha 12 ngutsoroha hendzahe, na sira watrende yarika ufanya maha 25 mndru asomo nge mndru adjoroha. Apvo ze ndrongoo izo zitsongesa leo inu omudjitamaa wahatru ngona harumwa taabu. Emafundi wazonesa pvanu watrende warongowa, warambia ukaya iyo nde solution ya zakoli, yaani iyo nde idjoka utowa yentsi harumwa emashaka yao. Pvo nge apvo ngarishukuriyao. Ngarishukuriyao ha ukaya udja urinika twamaa ya ukaya handani we mwana mmale, uzonesa pvanu nkado zindji, rudi tsena urambia ukaya, baishe ngasina mashuhuli, ngeladhimu utowe mtsango waho harumwa eshuhuli, riupare, riuhambie ngodjo towa mtsango. Ngodjo amba ndrongoo zindrwa djina. Urinika twamaa yahe ndzia ila raitra ndziani. Yapvo ngasina uaminifu ya ukaya ze ndrongoo izo ngazidjo ufanyishiha, ha ukaya hamba hunu hanyu, opvo wono wafanya hundrwa djina, watsuka hanyu ngodjo hunu hanyu. Apvo ngasina twamaa ka ze ndrongoo ngazidjo ufanyishiha. Eza pvili hurinika twamaa ya uka ngodjo ufanya madrasa. Na pvala ika mndru ngufanya ndrongoo hawo, mndru zifanya namna ikao, mndru ipvira pvala mndru amba ola ndo za fundi Musa Adamu, mndru amba istahiki. Istahiki. Pvo nge apvo ngarihwambia ukaya, hau rambe ngasina twamaa ya ukaya, izo udjo ufanya, ngazidjo ufanya daraja ya uka, mndru udjo dja hunu hamba hunu ila fundi Musa Adamu ndiye yafanya, wandru ngwadjo amba istahiki, hauka hundru mdjini hawo. Ntsandza nikemleha kuuma na kutsina wakati ngamzidjuo, sha nihwambie ukaya, hunu Male, randzi kabula si wandza uzuri wa dini tsizamba. Sha leo inu, tsi ndapvo hadja urisaidiao, sha ndapvo radja wahadja wariona, ngasi uzuri wa dini sontsi pia. Nihwambie ukaya, usa ufanya contact yaho na fundi Alhadhwir. Kedjadjoka protocolaire hau intelligent, karihunika mndru mndru wa djina yake point focal wa. Apvo hunu mdjini si mashababi ngarilao fundi Alhadhwiri, yake point focal wa haho. Ze ndrongoo zika hudja pia ndo hadisi ndayo na fundi Alhadhwiri. Yeka haripara ngaridjo umshangiria. Ndo, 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 ili ze ndrongoo ulo na azma ya zitrandziani, ngwadjaaliye zifuzu, ridje ridjiviwa sontsi pia, si wasaya ngasi tayari rumisho mdja hatru, inde mana ratsu daraba kifarantsa, bashi rende nkado zindji, sha rele waka hundi ho razaliwa, karidja tsungua, apvo nge lazimu ribaki pvanu. Izo ridjo ka ufanya, rizifanye hunu Male, ngasi tayari, rishangirie ze ndrongoo izo, ha mfumbato, zidje zifuzu, insha Allahu, na we point focal Alhadhwiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Raridja ishiliya kalimati shukra, rimwambiyani ukana ngasi harumwa omdji wa Male, ikao ngamwonao oshababi, ikao ngwaongozao zindjema no undro ikao ngandzo zifanyishihe ha faida zaho mdji, haswatan nde ndziya yatrilwa ndziyani yandzo itimiziwa. Apvo nge ona mdji ngo pvanu, mazababi mbali na mbali, mafundi wa dini, madhwamana mbali na mbali wa mdji. Apvo nge Musa Adam Fundi, raisi wa uzuri wa dini, hawaswili harumwa omdji wa Male ili yadje yawatunde, hasibabu izo zianzima wazitriya ndziyani, endziya inu, iliyo nge itajiwao msaada mwindji, habaliya le funvu lahahe, habaliya ze fikira zahahe, holiho ye mdru ya ukana yaonese ondro yasaidiye ye mwana Mkomori. Apvo ngeri haredjaziya, rimwambiyani ukana Comores Dunia News ripvewa hunu ni madhwamana waho mdji wa Male wadjihundrao iho Farantsa. Haswatan ni madhwamana ikao watriya ndziani le pare linu lifanyiwa lise haraka. Ngaridjo na wavumbua mbapvi ikao rimwambiyani ukana ze ndrongoo zinu zishangiriwa ni Iliasa Abudu, holiho Mena, Ahmed Mzee, Ibini Yakubu, wadjau Yusufu Abudu, Ismaila Twaibu. Wandru ikao ngwao wadzima nu wana wanu, wandru wazee ikao washangiriya ze ndrongoo zinu. Ikao nusu yahao rimwambiyani ukana ngwao hunu, nusu yahao ngwao manga. Ridja pvanu hasibabu ndao watamani ye Comores Dunia News wawaswili harumwa omdji wa Male, warenge izo ikao ngazilawanao hosoni mwa uzuri wa dini, haize ndjema zifanyishihao harumwa yentsi. Yapvo nge wandru ikao, djahamada wanu iriwandzao. Wandru ikao ngwadjo tsamiya djezi, ngwadjo tsangiya djezi. Rimwambiyani ukana ile shama la uzuri wa dini, linu shama ikao lo usaidiya haku, haku, haku ye ntsoma ya kiislamu. Haswatan hauwaha ze madrasa, hauwahe mabalaziyo. Yapvo nge, yeke ketsongeza, djezi wasaidiya. Mana bazi yahao, mwishi yandro, rais Musa Adam, hazionesa ukana, ndrongoo za ukana wasaidiye ndziya na iyo karara. Sha holiho nu mdji mtukufu, holiho zinu anzima ikao lazima hene mdru yazitsangiye. Apvo nge ngwatsangiyao endziya inu, yapvo nge nganiparaoni, hanyu ntsi piya mzitsangiye. Yapvo nge bese ngaridjo enda na upvira mbapvi, rione, ngarenda wala nda ule ndziya hau ngadole dahoni. Ule, ha? Ewa, okay. Yapvo nge ngamonao eze ndrongoo heli zashangiriwa, wadzadze wa mdji, ha? Elimu, wanamdji, piya ngwao pvanu, haushangiriya ze ndrongoo zinu holiho zindrongoo ndjema. Apvo nge zinde zile kao si uzamba Comores Dunia News, kana hene saya wadjoka ndjema zahe mwana Mkomori, hene saya wadjoka mdzima utsango harumwa ye maendeleo yahe le dumio la twaifa, le bavu, hawe mabavu, si ngaridjo kanda sinao. Yapvo nge Comores Dunia News, ngaridjo kana zindji, ngaridjo mhantsini pvanu, rimwambiyeni ukana, narizidi hosaidiana, narizidi hotsanga djezi. Zindri zo ritsao harumwa ye midji. Yapvo nge Musa, fundi Musa Adam, ngarihubushiriyao kheri, rihunike ze nvu, ze djitihadi, udo saidiya ye midji yahatru, harumwa ye mabalaziyo, ze madrasa, ze ndziya zinu kaunde zifanyiwao, mana tsi mwambiyani ukana, iyo zambwa, hata harumwa ye Kur'ani ya ukana, hene mdru yashinda, yahundre furswa, ya utsangiya ndziya, uwo ngena funvu kuu madutswa kiyama. Bali namwone utukufu wa mdru utsangiya ndziya, wa mdru ubuwa ndziya. Yonesa ka hata msihiri, wodjo djuwa udjumowe, wodjo djuwa ubuwe, no ubuwe ndziya. Yapvo nge namwone utukufu unu. Yapvo nge sontsi piya, siwaheze partage, siwaheze fikira, si kodjo ambao watsangao, watowao riali 10, yamba ukana yo tsi paka mali, mana ya ngetsahao sima, ngetsahao onkongwa, ngetsahao mtsanga. Yapvo nge hene mdru djo shinda hapveha ele funvu lahahe, yapvo nge natsidiwa zekaya, ngena yazimlindao, ha faida ha undro, iho orendao. Yapvo nge hata mpaka nda yapvo, ye Comores Dunia News, udja ze habari za Ikoni na Moroni, bal hata zilamba mawasiliano ikao si usharikiana, ngasi pvanu ili rionese ze ndjema ze mwana Mkomori. Karina uziya uhantsi ze ndjema ze mwana Mkomori. Na mpartage hakuu ye video, ili hene mdru yashinde yaone video, yabaliye le funvu lahe. Mana, inu ngedja sauliwa mdru, ngedja sauliwa uzuri wa dini, ngedja sauliwa darasa, ngedja sauliwa sirikali, ngedja ngala bwe bwabudu, ze mazamanga umendji. Yapvo nge pvanu nde ridjo enda na ukaza talik, rimwambiyeni ukana, ngaridjo onana tsena harumwa barnamaji za saya na za saya, yeka ye mauti irihiza. Mtsidiwaze hodji abonner hakuu, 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 harumwa ye Comores Dunia News, mana inu mbawa ndzima mengoni ni ze mbawa zidjihundrao harumwa ye Duzol Kamar, ikao ngamdjo do dunga, heni ndjema zidjo lawiya harumwa yentsi yahatru, harumwa mabavu yahatru, harumwa midji yahatru. Yapvo nge ngariziyao, namziwa. Okay. Yapvo nge marahaba mendji. Haya.